Kuri twebwe nta ngorane bishobora kudutera, kuko niko kazi tujejwe ko kwakira ibidandazwa aho bivuye hose biciye ngaho ku kivuko ca Bujumbura. No kumenyesha ko iki kivuko kicubakwa cari categekanijwe ko kironka amatoni 500,000 ku mwaka, ariko kuva kicubakwa nta na rimwe kirigeza kirenza amatoni 250,000 ku mwaka. Twebwe rero aho ikigoma hari harugariwe, ntitwahora turenza amatoni 120,000. Urumva ko twari nk'abantu twari twazinze amaboko, kandi ivyuma tubifise, ubwato burahari. Ivyo nta ngorane bishobora kudutera, nta bwoba bishobora kudutera. Kandi bamenyesha ko no muri Tanzania twarashitseyo, aho batumenyesheje ko bagiye gutangura gusubira gukora, kugira ngo twirabire neza uburyo butekanijwe. Ntawe nyene nta kibazo gihari, ari abakora ku nzira y'indarayi baratubwiye ko bafise amawago akwiriye, baratubwiye ko bafise amalokomotive akwiriye. Muri vyose barafise amalokomotive y'abashika 30, baratubwira ko bafise amawago arenga 200. Baratwemereye ko twebwe bashobora kuduha amawago ashika 60 ku ndwi, ni ukuvuga itoni 2,400 ku ndwi. Vyose rero vyarateguwe, n'ikigoma twarashiseyo, turabona ko ivyuma vyose biriho bishobora gukora kugira ngo ivyo bidandazwa rero bishikire ba nyene vyo ngahe Bujumbura mu mwanya mwiza.